5, 4, 3, 2, 1, 0. Daniel Waro est né à Trois-Mars, à l'île de la Réunion, où son père, ancien travailleur journalier, a acheté 3 hectares de terrain qu'il cultive. Sa famille habite une case où il n'y a ni eau courante, ni électricité et vit presque en autarcie. Il est le 4e enfant d'une fratrie qui en compte 12. Il travaille la terre plus qu'il ne joue. Dans cette vie dure et austère, la notion de plaisir n'a pas sa place. Les distractions sont rares. La seule musique qu'il entend, c'est à travers le transistor qui sert surtout à écouter les informations. À 15 ans, le jeune homme découvre Georges Brassens grâce au disque de sa sœur. Cela lui donne envie de mettre son goût pour les mots au service de la langue créole. Comme tous les Réunionnais de sa génération, Daniel Waro n'a pas grandi en écoutant que du Maloya. Ce blues de l'océan Indien aux racines africaines, malgaches et indiennes avait pratiquement disparu. Officieusement interdit, il ne survivait que dans quelques familles avant d'être sauvé par le Parti communiste réunionnais, alors très populaire sur l'île et qui militait pour l'autonomie de ce département français d'outre-mer. Instrumentalisée, cette musique traditionnelle, héritée du temps de l'esclavage, devient le symbole des revendications identitaires. Sensibilisé à ce combat politique par son père, fervent militant communiste, le jeune homme connaît un vrai coup de foudre pour le Maloya lorsqu'il assiste en 70 au concert de Firmin Viry. S'il voit cette musique comme une arme politique contre le pouvoir métropolitain, elle lui donne surtout l'opportunité de se découvrir lui-même et de prendre pleinement conscience de son identité réunionnaise. Seul, il apprend le rythme, commence à fabriquer ses propres percussions. Le 27 décembre 1975, il fait son premier concert de Maloya avec un ensemble de jeunes travailleurs agricoles. Son échec au baccalauréat, après avoir été meneur de grève en classe de terminale, précipite son incorporation en métropole en 1976 pour effectuer son service militaire. Le jeune homme, antimilitariste, refuse de porter l'uniforme. Il connaît les conséquences de l'insoumission. 2 années de prison. C'est dans sa cellule au centre de détention qu'il écrit ses premiers textes en créole qui seront publiés en 1978 sous le titre de « Romances écrites dans la zone en France ». Il y témoigne d'une rage d'écrire et de militer qu'il met en œuvre en s'opposant à la politique de Michel Debré durant son séjour à La Réunion. Dans ses chansons, rédigées en captivité, il dénonce notamment le travail de Bumidum. Cette institution est ainsi dénoncée dans Gafourne et Batarcité. En 1975 et 1976, de retour à La Réunion, il participe aux cabars qui vont délivrer du silence, de la honte et de l'oubli de Maloya, genre musical jusqu'alors interdit, influencé par le chant des esclaves. Durant toutes ces années, il milite au sein du Parti communiste réunionnais, dont il s'éloigne dans les années 90. Lors des élections régionales en 1998, il faisait partie de la liste Nation rayonnée debout, ce qui a obtenu 0,77 des voix. Ne se limitant pas au Maloya, il a aussi enregistré un disque de jazz avec Olivier Kerouac. En 2006, Daniel Waro participe au festival Africolor pour la création de Micho Maloya, avec le musicien Titi Robin. Il figure sur l'album Pays sauvage d'Émilie Loiseau et interprète « Dis-moi que tu ne pleures pas ». Fils de petit planteur, il est resté fidèle à sa tradition acoustique et il en est le représentant reconnu dans toute l'île. Musicien et poète, il sait faire chanter le créole avec une émotion sans pareille. En 2011, il participe au festival Mawazine à Rabat, au Maroc. On lui connaît quelques belles collaborations. Titi Robin, Affiletta, Émilie Loiseau, Tumi and the Volume sur l'album Peak a Dream, la 11e piste, Play Nice, comporte un titre caché où Daniel Waro chante avec Tumi. La collaboration semble continuer car sur le dernier album du chanteur réunionnais, À ou à moins, on y retrouve Tumi sur le titre Mandela. La tordue dans le morceau Le pétrin de l'album Chant libre. Daniel Waro se voit remettre en 2010 un Womex Award, récompense décernée par les professionnels des musiques du monde. Une fierté pour la Réunion et une consécration pour ce musicien et poète du Maloya, qui a reçu sa récompense le 31 octobre 2010 à Copenhague lors du Womex, une des plus grosses rencontres professionnelles autour des musiques du monde. Voici la discographie de Daniel Waro. Gafourne en 87, Batarcité en 94, Foutan Fonker en 1999, Boirouz en 2002, Somenker en 2003, Reste la Maloya hommage à Alain Peters en 2003, et enfin Graine Ciel en 2006.
et pour terminer à ou à moins en 2010. Merci et à très bientôt. 5, 4, 3, 2, 1, 0.